Percusión. Maniobra por la cual se golpea brevemente el cuerpo del paciente. El sonido timpánico es agudo, fuerte y relativamente largo, similar al de un tambor, que se produce al percutir cavidades del cuerpo llenas de gases. En el caso del tórax, se asocia con un aumento del aire en la zona. En la cavidad abdominal es el sonido predominante debido a la presencia de aire en el estómago e intestinos. El sonido hipersonoro también es conocido como hiperresonante. No se produce en el organismo en condiciones normales y es descrito como un ruido resonante. Se escucha al percutir pulmones enfisematosos. La auscultación es el procedimiento clínico de exploración física que consiste en evaluar los sonidos producidos por el corazón, pulmones e intestinos. Las zonas de auscultación las vamos a dividir en dos, que son la cardíaca y la pulmonar. En la cardíaca del lado izquierdo lo mediremos entre el segundo y el sexto espacio intercostal y del lado derecho del tercero al quinto espacio intercostal. En la pulmonar se va a dividir entre tráquea y en el hemitórax, el cual será del cuarto al octavo espacio intercostal. En el corazón hay dos ruidos cardíacos normales, llamados R1 y R2, y estos se producen por el cierre de las válvulas. R1 se produce por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que indican el comienzo de la sístole, mientras que R2 se produce por el cierre de las válvulas sigmoideas, indicando el fin de la sístole y el comienzo de la diástole, por lo que entonces R1 y R2 se escuchan como un loop-tube. El tercer ruido cardíaco estará asociado a la vibración del llenado ventricular rápido. Su presencia indica un llenado ventricular anormal. Mientras que el cuarto ruido cardíaco está relacionado a la vibración de la sístole atrial. Estos ruidos no son auscultados normalmente en pequeños animales y su presencia indica un llenado ventricular anormal.